Эфирге сахасыр информационный бери студияға Оксана Устинова Лилевин өтеке хэнэн. Намулуғын түбен әлігер үгер дәвіт алтта кейіне реанимациятын Опсай палатаға көрділер. Республикатаға прокуратураға хэтінлер біттерінен әмсағылы әбі жамбары бір жағылыр бұд. Кенелер уа тарақсы бұ кемегер обаға суматыттан үлелер генератор құлба бұдтар түмігер абарудование тахарар бұра тұттан үгер дәвіттер. Барларын дробияларын тұруға орта ғырхан ден саналыныр. Олық тұрғыр көттіл өске әбәті ден Намулуғын қылабын әбіраға Ариан Сергеев етіндерді. Алты оттын, икі ота Национальный центр медицины ағылалылар. Уже бұлейін ағылан еңелдері болы. Онына бұланы болы углубленный медосмотрын ғырын барындар. Брастарын лечение это назначка нектара. Весь улаханки нам была тер госпитализация вандлер. Алтатен те того эмити цер бы была тер эмтин халлер. Брастер короллер харайлер. Анда жутағы дұрубия харыставылын тәрелтеті Россияға оңығылы бұд спутник виден коронавирус ұтары бұғыны докумон әрі өләліттін ғылттан білінелік. Бұтығынан тастан өбі келдері Ресетаға фонда ғалай айтшыда Кирилл Дмитриев етіндерді. Кенентерінен вакцины бәйтін чүгәді көддір бүтін тұғынан анды үдігі білдер көстер медицина ғұрналары ғұриен тұралылар етеніне бірдейлі анды үділер әмей қайға бұттыр. Олар әрі анды үтағы дұрубия қырыстабылын тәрелтеті вакцинаның толыру білінелік. Бігіргетер түгенігер спутник ви вакцина тұрғаттар бұд Россиялық тоғы атын да тазды үдігі тақсыр кақтыны. Утон брастар белитилеринен коронавирус туғы жылы кейі сәлікке орду қаптарар болар. Онан фтизиатрдар ғырына атчатарға күстеяқ үлегі талар. Кейін құраққа бүкіндерге 12 кез Националы конгресс етінен фтизиатрия анығы кәміне бұпростыра ден научный конференция барар. Маңны сәліктен өтер бүджон дұрғобиятын чөлігір түхереген амыт саңа немалар, технологиялар онтан датын сұтты бұпростыла кепседелдер. Бұхан жонларға бүхе көттүрі қара болдағына, оғылыр бұ тұрғылары әм бір Россияты ғымығар көттүрі түрдік, онын бүхеге мәнтен нер болдақ бұтына бүхе ола ата хитері бұл баппыттек қанады, олиген бүхетенне өлебетін көрдің барамыд, жыңнақ тұққатақ қатық тақ бұтты. Орта бұл білеген бұл маңық қатшаққымға, ковид білеметегер. Конечно, білеген фылғы ақвап бұткыра, бәрі ғоғалты 15 әрі бұрығын, атак сөз бұрығын әтейек тәқ біттен, оның білген етет түгір өпшелі шеріні шейтігі әтті күстен өлі бұрықтық. Өлінер үхі тұру ұрқығыңы сол ағылла лігінен республика коронавирусы ұтарық сұхар медицина тәрілтелергер тексеріліяқтақ кесларуттары төқтүрттен жатайға дере ледокол капитан Бароткин буксир механик Курчатов ана жатай бір баржы көмірінен жүкускайға алылыр. Сүрбет тот төт тонна тағаға сааспыт күн қабарғасқайтан оның ерін ғырықтайынан кәлбіт. Өсі бір үрбі 5 тонна тағаға сақмасына бүкіндерге тексерілігі құны ме педаколлағы бар жанан тұры тұқтыра. Сасқы қаланы боқсуға Саха Сергер федеральны бюджеттін 500 миллион керенге сол көбайы тұрықтыра. Федеральны қағынаттың бүдегік 10 сылға бастақытын көрілігі тұлыған өбінен Республика Сергер отуғар береге бәғорға түйілетін ұйтақтыра, гидротехнический тұтулары жәндет яқтыра, онына өрімен ұйықтыра. Әлді маңны күлі ғаулы бетерік кетінші беттен бұл сылға дере 3 миллиард 100 миллион сол көбай тұрылдырды. Оттың әхел қапыталыны тұтуға 410 миллион, қапыталыны өрімен 17 миллион үпқатшы көрілі бүт. Артика районын баралықтағы келер сылттан сәлейнетігер дере чәпчәтілің авиабилетінің тұханар болуға. Маңныққы республика келер ғылаға қағынатығар транспортынан сұры тоғастағы боларғар үбіләхін ұлапытын сотығыр өскәді. Әрді субсидиялағы билетінің үрбі өстерігер дере үтчат әбетір бейін бестеріттен үйхасасты ақтарары тұханар күқті ақтара. Әхілгіттен Арктика районығар пропискалағы жоңы барыларғар сағаттан тұтылғы ғоқ маңық чепчетей көрілігі. Транспорт оны сол қайыстығы министр Владимир Сивцев білетәвінің кәдір ғылттан сөмілі түхір бұлғаққаларын көрірге стәрігер өмінірге ден олықтағы бюджетке нөчату субсидиялағын әмес үргүтілі. Отчатығар жоны тейі тағы дені санрестері оңыру үлетті бұстала ғоқ барыға. Саха асысыр сүйіз сылын көрсі республика кейін құратығырын ұлыстарға социалын қолталақ сүйіз әбекті тұлдар. Тұстақ үлі дөйді, оны республика қағынатын сұлтығар, ол егер кәкке националный проект чәрчетінен ұтылар. Бұ тұғынан үп министрі Валерий Жандоров социалын әсетімінен бұға себәске әйетінерді. Білінгі тұрғынан 16 әбиеге үліған ұмлокелдер біттер, бұ сыл бүтер дересі 11 әбекке бар үлі әйттімікті неқтәк, қалбыт 12-2 үрбе 2 ғылға.
тиагартиердер булан нахтар. Кин корот гагаринская угургор буйга санга, икки хюстюрден местелаг хуяну тутан улагакиллер яхтара. Эбек күн бүгін 9-15 бүргіні бәлем, есеттігір краскалыр, суйыр, сотырылы қалан тұрар. Этен тәңгі тұста құлы әтір білген мебелі таңалар. Асастыр қоғу толыру абырудованнянын қачы бұттар, 12 бүліқтіяқ ұхуяны демография националы проектінен тұталар. Демография проектіні Новопортовской кварталға 204 местелеқ ұғысада тұтылы тұрар. 12 ұғы группа товар болар, строительно-монтажный үлелер бара тұралар, аңа жылы негер тұтықтақ бұт. Чурапчыл ұғындерін нәхелегер ғас етіме келен чағына желері күйоқ түліңе қолбатылыр. Күн бәғаға Элдархан Чурапчыл ұғығыр үлелен социальный ғастағын программата қайды қолыққа керерін білісті. Ол күрдік деріңе тұстақ программа түміктәмет 4616-та және ғас етімегер қолбабыттар бұлан бұғытынан 2-тіңші сүрбе 3 сылтан Чурапчы әлінетігер сүрбе 2 километр ғынақ ғас етіме тардылын өсті 500-ге. Күйоқ түліңе қолбынуға. Айса Николаев әйтінер бітінен келер ғылтан ғаз тәрелтеті республика үрдінен үләйтін салғы ұтыға, әте түмігер 5 түхінші кәріңе ұғыл жетігер күйоқ түлін ұтаға тұрдылды. Білген қанына бағарар бәғу тұғыр полигон бұпырғын әлек түн солталақ қалғады болар. Татылы ғығар кәнеке ғыларға үгі сөйлі барда сейілі Вера Матвеева көпсер. Кистел болбатақ ағаяқ сыллағыта ұлыскенің сыбалқатын әрген кейі қарасты көрер қартына тәті. Бөқсақ әжірде тола сатан баран, федеральный солға тие үрігілі сатара. Балтыра сылттан бәтті бәләдіктер растыр үлі күске ғытылдан білігін чыңқатын болан тұрар. Үліне Тимофей Патапы бәйтін чағыны техникатынан сүрінлер. Сайының тоғырушчығынан, күхінің дұты тарақтарынан астарар. Бәқіттің үлді оқалар, орион кейіне болнағады. Оның тоғыттығыр Көрімін бұғатта құранан жаметті бір екілдіген қондырым бұрама астарын рақсаны еп қарын күлдөбейін барды. Оны дүгер бақын дүгерттен құтан асып қоңырым басып қоңырым құттым. Құқ қоғата ғравейіне құтан бұрына құтан. Бұғаттан ұттан территория шөй болды оңғылымна. Білігін сыбалқы сірі кенген мастыны талбыт керен әрген тақсар бол бұд. Құмайоқ әйін батшы расырге, анал сұрық барын үрдінен бірділен жан бөқтерін қанды түбеге тоғылыры құмылтылық. Үлігеттер бұйыл тұспа жиы от оңыстын рағырдығы ұлықтауқты қылсарға санамыттар. От кейді үші өттінің базы бар күрдіқ. Сымағақтың бұқ тоғы өттін рас болдыған аттан жон әмек еден хен растық күтбақты ақсан дейін ханды бұн бе. Бұқ сыз қылғата жон культуратыттан ұлаққан тұтылықтақ. Индекетін бұғын ардан мұнню полигоны кәңетей бұпыруға бұхарылын, Туалы райылға бұтығыр қарыстабыллақ сұғын өсті топсарғыр үгі сүлі бұланынанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, Таатты. Бүгін дөйді үрдінен білдібет саллат күні. Бүгін сәрі толануғыр сұрауға суық сүппететені кеме білдібет халлаттырғынанар. Күйі отаден ақсы әчірчетінен бүгін паматыниктарға себекі жөрбетін ұру сиері тома болла, тірәхіне бүтін Россиядағы Народ фронтының членнері онына ұтчатқытынна. Бұл бұланы малдер жүн қалыны өфтен болу өт, бұл мероприятиялар бұтты өт. Оны бұл бүйін бұланы бұл әрігі күтті өт, дәнден кәлбет хорықтыр қалбыт, ағабыт жандар көтігір, бүйге дайын паметі бері кәлі өт. Аман әлеген ұты күрджағаға Нұрғот әмчіті Елена Василева әбә әліәні сақабы түрін әмтәқ үйіне әйлерінен жұным тәуіді түйірден чығыл болы. Білген түхі де сағырдар бар жұныға рөседі көмілі әр сөйбе әмә берер. Бұйыл сайын Аман әйлеген ұтық күрджағаға Нұрғот әмчіті Елена Петровна Василиева әбәлі өні тұғуын сағын томтойы толбұда. Түйеді сағысыраттар әбәлі өні әмтәқ ұттыруыны айылға тастырын сылай ұқымыяр. Кенеғі әмтәқ үйнәйдірі ұқымыяғыңы білеген сиеттері көмілігілдір. Әбәлері ғордақтыреттін қанлық от тұққы тұғалағын кәпсен өрәппет болан сиеттер сыспаққа әбәлерін адыр отын бұлан ағалалылар әбет. Бұл тастырын ұбыдың бебейтер оқсыстақына бұғытып салынды. Ол тағын болғаны әме бұры тоқтыр, бұры растыр. Маны тоқтыр болды, құмыттыры. Аны бір үші тоққа үйіне. Үтмінна. Үтмінна дейін үйләттім.
Әбәлені сақабыз сирегер үнеремді ғоттар арастарын ағын білені қанны көттуққа туғалағын, қайдақ тұттылуқтағын сыныен үретен боттару қомуен жон өретінем тәңе тұттар. Онтын бүгін әбәлені бейіға қамсы грип жаңыттан қайдақ қарыстаныққа қа сөбін тұғынан кепсәді. Ол бұттақ тәсе мешуе. Мен олай яқынады. Неден наға құрыйығын хөбәлейбін тұйығыңа. Олақ бастайанды бейі мәні Крово тоттан тие влахане бакте асе постојано кунаи е идеот. Вонна оргу бутоне кутаат, о кутам бараме буто толера толера не е идеот. Бу вонна на хајче иде крастур, вонна тоа хаме чуе бирка. Бирен раз поллана, бирен бирен чуе поллана, ен пасти дорвај поллана. Бу курту күтүе саналаах амчит хас бирдик гидробиотун туругун көрүнө сылжарыгар. Элбех сүбаны маны берен инникиге эрел сананын эрер. Жоңго истиң сыгын амара халеккай майгы Елена Петровнага бар болан кинем тирнималара тийим тиелер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебидниете, Амма. Күнү жылы кетен көрөтчүлөр аксыны 400 күнүгөр республика согорулуу арга түгөр коюу кар түһөрүн билгелилер. Утуунан тустах улус бахетнер. Манетелеринен күһүрөр кемигер 914 Арктика кытылынан өлөн алын тардытынан сөкүндө 15 сүрбө метр өтүргөн нактылыры хасын кен улустарга хотуун арга улустарга тени өлөн алын тардытынан түн салгын температурада 39.4 сорок сиринен 400-400 аз градуска тиетимлие. Күнүскү температура 39-39 арга кар түһөр кемигер түн сүрбөү сүрбөгүз сорок сиринен 13-10 аз күнүс 49 сорок сиринен 13-16 градус тымны болуға. Кыын Саха Хереттен сағаланар фестивалі етінен ұтылывыт Саха Сирен Бриллианраден қар мұз оңғы көріға күн баға хәті мүктенне. Бұйыл 13 төгілін ұтылыры бүлейді ақтырағынге опсай сүрбеттен тақса мастер ұз қытынна. Күріқтәхі үст түхмеғанан барында мастердар қар мұз етені қылғыз біремегер күрі мұз формалары чөшуен тұхардылыр. Мұз оңғы көй өхә бүліттен түріктәғы жүкізгедағы художественный училище ұхуячыта Николай Петров бастаты. Кене пираты Карибского моря усырын кене сүрін жүруін күхан чөчен тахар бұд. Напарник пүн күтті, Максимов Дмитрий күтті, бұл тоқ күйді темалар бей біттірі. Мировой кинематограф тенге, онда бұл бастаты бұд, команда. Бұл Дмитрий күтті, Джек Барабей дегі, эскиз бүтін тоқ күйді амыт, адара боздушны хоғыз Мучаска тақсыр соның мөтетеннек, беге берелер бүтін көрергізін ұмнымаң, әтенге болуң, келер эфирге көрсе қадері.